Hi everyone, welcome back to my channel. Moi sati khan la ghor te jai ase aji. Alchi laga aru moi tahan la sati khan la ghor te enaka tahan ki kura ase tate jai ase. Etu ase de, sai labi. Etu guru mu etu khan la na, mithun etu khan la sing khan ase, sai labi. Enaka ase. Ena rakhi moikhan toh sabi. Sabi, moikhan jui enaka jolai sabi. Bosti ase. Toh enaka jui enaka jolai. Naam toh Ebi Chipa ase, sabi, baby la toh. 3 days hoise de, 3 days. Jonam pa bishi de. Yate khumai ase. Sabi. Enaka ase, mokai yate rakhina ase. Aro sobse bosti major te sobse dangor wala ghor etu ase. Na, bunduk khan ase. Sabi. Sati la ghor ase. Moi sati khan la ghor te ahina ase, sabi. Tahan etu bacha la kapra khan sukabole la banai ase. Etu ase, etu bitor te koila dhalibo, kapra yate sukabo, opor te bahar te. Sabi, etu khan banai ase. Kokai khan ase. Sabi. Aro etu ase murgi rakha la. Aro khuri khan rakha jaka etu ase de. Moi la sati khan la ghor ase. Sabi. Sabi toh flower ke eman morom lagi ase. Ena rakhina ase tahan. Bosti hobo na interest bi nai etu khan te sabole bi. Etu pra eman fresh sabi toh. Sun te bishi heat ase de. Kunba mari jise ekta ke de. Berabole napare nai. Shape tu eman bi bhal nai, sabi. Sun bi bishi heat ase etu pra. Khuni khan rakha la ase, sabi, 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 na, khuni khan. Moi pakai na bi khai na dekha dise na apni khan de. Etu ase, etu khundibo. Pani khan rakha jaka ase etu. Mura khan rakha jaka ase etu tu. Khotom hoise, eta toh sob.